Manera mi sekretario a bisa kaba, ta muchanan ku nos a selektá for di un kurso na Konsulado Venezolano. E muchanan aki ta esunnan ku a destaká, no solamente destaká pero muchanan ku ta ku ta konsentrá riba e trabou, nan no ta ègt papia, nan ta ègt hasi e trabou. Anto mi a selektá nan pa pa mi forma artistanan nobo. Una bes ku mi ta bai stòp òf ku algu otro pasa, mi tin poko hende hóben ku ta sigui den e tereno di arte. Kon kon arte ta skohe e hóbennan? Kiko nan ta hasi ku nan ta bira e esunnan ku ta sigui pa e siguiente paso? Bon, bo sa mi ta promé mi ta pasa tur hende, mi ta pasa na un tèst promé. Un tèst kon ta tene kuashi, pasobra nan ta yama tur tur chikitu nan yama nan pensil, pero tur ta kuashi. Anto mi ta mustra kon ta tene kuashi kon teknik di di mix kolo ta ke kos. Si mi bisa bo dies biaha ainda ta bon pero binti biaha mi ta manda bo hasi otro kos. Pero despues sinku seis biaha bo hasi el pero bo ta kai bo tin e talento pa pa sigui. Despues mi ta mustra bo e teknik pa bo wak pa bo wak kolo kon bo ta mix e kolo kon bo ta traha e kolo kon bo ta kontrola e kolo. Bo ta trahe pero Den tayo ta un color riba e plachi cu bo ta mirando ta un otro color mi ta mustra bo con bo ta mezcla ke cos ei. Anto despues poco poco bo mes ta crea artista. Aunke nan ta pintando fo'i plachi pero aki par di tempo nan ta cuminsa crea nan mes un fantasia. I for di tempu di antes ta ya, for di tempu di shen aña pasá, Leonardo da Vinci ku Rembrandt ku tur hende ei, no tabatin kamera, pero nan ta skèts lokual nan ta bai pinta. So masha poko hende por pinta for di kabes. Aris ta tin un diferensia òf un difikultat pa mucha ku ta links i rèks? No, no, no. Ami no ta kere, en realidat mi no ta kere den e talento. Hopi biaha tin mama ta bisa mi yu tin talento. Mi ta kere un mucha ku ta kanta bon, ku tin un tiki stèm, ku ta dominá su aktuashon, nos ta papia di talento. Pero si no, mi no ta kere den talento. Si mi bisa bo tene bo kuashi règt, brua e koló den e forma aki, kontrolá bo koló ku bo kuashi parti patras, mi bisa bo bira e e kanvas, e tela, no bira bo man. I bo hasi koe, bo ta bayendo bon. E ta e ta mi ta siña tur hende mesun kos, pasobra pintamentu. Arte ta mes kos ku kore outo. Nos tur a siña kore outo men ko. Tur hende ta sinta den outo, ahustá stul, ahustá spil, hinka rico, hinka klòtje den. Awor esaki ta men ko. Tene bo kuashi rèk, bo rek kolo asina aki. Tur hende mi ta siña mes mesun kos. Si ami a siña asina. I kon, sorry, kon ta ki interes pa e hóbennan aki na Boneiru ku e arte aki? Bo sa e mucha tin ta tin interes. Hopi biaha i lastimamente mi tin ku bisa ku Ku ta e mayornan ta kere ku hinka e mucha den futbòl, kitara, koro, landashon, e mucha ta bira mas bon. No ta bèrdat. Mihó laga e mucha hasi dos kos bon i e ta hasié bon. Anto e muchanan ki no ta tur dia mi ta papia lif ku nan tampoko. Tin bia mi di rai ku mi stèm ta manera mi mama ta bisa, manera kampana di misa. Tin bia mi ta papia un tiki duru ku nan. Pero despues mi ta lif ku nan atrobe pasobra nan tin ku komprendé. Pero e muchanan aki ta bayendo bon, nan ta bayendo bon.